Timor-Leste restaura ona independénsia ba dala 24, maibé joven barak la iha esperansa atu nafatin hela iha Timor, hodi deside buka moris iha rai-liur. Tuirmai ita akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Timor-Leste hakat ona ba dékada rua restaurasaun independénsia nian iha nasaun ida-ne'e. Foin-sa'e sira mak sai hanesan futuru nasaun nian. Nune'e presiza atu investe sira-nia an ho edukasaun di'ak, nune'e bele tama iha merkadu ho kualifikadu. Durante dékada rua nia laran iha joven foin-sa'e barak mak deside sai ba liur, servisu nu'udar traballadór, hodi bele hadi'a moris família nian no sira prova ona katak sira-nia desizaun lori moris di'ak ba sira. Tuirmai, ita akompaña hamutuk reportajen ne'ebé mak ami prepara ona. Timor-Leste restaura ona nia independénsia ba dala 24, husi independénsia ne'e, Estadu konsege harii ona setór lubuk ida iha Timor-Leste. Husi setór hirak-ne'e, iha setór edukasaun, forma ona timoroan barak ne'ebé iha kapasidade natoon atu deside sira-nia futuru, maibé ohin loron, timoroan barak remata estudu, joven barak liu deside sai husi Timor hodi buka moris iha nasaun seluk. Será que joven sira-ne'e la iha esperansa hela iha sira-nia nasaun rasik? Tuir observasaun husi parte sosiólogu Vicente Paulino, timoroan barak deside liu tuir formasaun sira ne'ebé bele fasilita sira ba servisu iha rai-liur, tanba sira sente la iha futuru wainhira nafatin hela iha Timor. Haree husi perspetiva sosiolójika, nivel da edukasaun, ba ha'u-nia haree ladún iha problema boot ba joven sira, tanba joven sira iha oportunidade frekuenta estudu sira, tuir lei haruka ne'e, lei hotu-hotu iha direitu atu asesu ba edukasaun. Tuir observasaun, eziste joven balu ne'ebé mak nia tuir hela nia, frekuenta hela nia estudu iha ensinu superiór, mas mesmu tempu nia tuir kursu lian seluk, por ezemplu, lian Koreia, lian inglés, ne'e atu buat ida karik nu'udar komplementu ida, aban-bainrua sei hotu karik la hetan servisu, entaun ida-ne'e iha nu'udar bagajen ida atu sai ba liur. Ne'e hanesan garantia ba sira, garantia ba sira. Agora, kestaun prinsipál mak ne'e, sira halo ona, hola ona dalan ida-ne'e, automatikamente sira sente duni katak iha ita-nia rai ne'e la iha esperansa atu hetan servisu, la iha esperansa atu hetan servisu. Enkuantu sosiólogu Antero Benedictus iha opiniaun ida ne'ebé diferente, katak joven sira ne'ebé deside sai ba rai-liur la'ós de'it tanba la iha kampu traballu, maibé tanba iha kuriozidade hakarak hala'o moris iha ambiente ne'ebé foun. Tanba sá maka joven barak sai husi Timor ba iha fatin seluk, sira la hili hela iha Timor. Primeiru buat ida bolu, ita buka definisaun ida ema bolu kuriozidade. Ha'u haree iha progresu barak sira ne'ebé hela iha ne'ebá. Por ezemplu, sira-nia oan sira ba asesu ba eskola, sira hela iha ne'ebá kaben, oan iha sira, sira sente aprende buat barak iha ema nia rain. Entaun fó sira, fó esperansa, fó buat inovativu ida, buat foun ruma ba sira-nia família sira, joven sira iha knua. Entaun ema barak ba ne'ebá. I depois, kuandu sira iha ne'ebá tiha ona, sira kontribui fali mai. Haruka osan fila mai, mai Timor. Entaun, hadi'a uma, dala ruma ajuda sira-nia família sira. Agora, ne'e ita la dehan katak joven sira la iha problema iha ne'ebá, sira mós hasoru difikuldades. Entaun, dala ruma, inspirasaun la'ós de'it tanba lapangan kerja ne'e la iha, iha Timor, maibé sira be ba uluk ne'e kala deskobre kala buat pozitivus iha sosiedade ne'ebá iha. Entaun, inspira sira-nia be kolega sira iha knua sira tuir ba. Tuir Reitór SENOFA, Padre Natalino da Costa Soares, joven sira remata estudu deside liu hakarak ba buka moris iha nasaun seluk tanba nesesidade família. Kuandu ita haree ba fenómenu ne'ebé ohin loron akontese iha ita-nia rain, loos duni belun joven barak ne'ebé depois de termina sira-nia estudu, tantu grau sekundáriu, tantu grau de lisensiatura, ou no mós balu mestradu. Difisil atu dehan katak sira iha dezeju ida hakarak ba buka servisu iha fatin seluk. Tanba sá mak belun sira hakarak ba iha ne'ebá? Iha buat rua, tuir ha'u-nia hanoin. Ida nesesidade urjente. Katak nesesidade família. Difisil atu hetan kampu de traballu. Difisil atu hetan duni osan ba sira-nia moris. Entaun nesesidade ida-ne'e dudu sira atu bele oinsá mak bele buka hetan netik buat ruma hodi sustenta sira-nia an, sustenta mós ba família. Maibé, Padre Natalino mós husu joven sira atu aprende pasiénsia hodi uza matenek ne'ebé iha, bele hala'o atividade sira iha rai-laran, hodi bele hetan osan sustenta família. Ita dala ruma seidauk utiliza matenek ne'ebé ita iha hodi di'ak. Joven iha poténsia. No Maromak fó hela poténsia lubuk ida ba ida-idak iha ita-nia an. Ita iha matenek, ita iha rai, ita iha fatin ne'ebé ita bele moris. Maibé tanba nesesidade, dala barak ne'e ita lakon pasiénsia iha prosesu. Ita hakarak lalais hetan nia rezultadu. Maibé se ita hanoin mós ba ita-nia rain katak ita hein prosesu. Halo kreatividade, atividade ruma. Atividade ruma ne'ebé bele prodús osan, mezmu la boot to'o tempu ida, ita bele atinje ita-nia mehi ida ne'ebé bele hetan boot ba ita-nia an. Iha timoroan ida ne'ebé bá servisu iha Austrália, Mariano da Costa fó sasin katak, durante nia servisu iha rai-liur, nia konsege hetan orsamentu natoon hodi loke fali negósiu hanesan kafetaria iha rai-laran, ne'ebé daudaun ne'e fó servisu ba timoroan besik 40. Antes bá servisu iha ne'ebá, iha ona mehi ha'u tenke halo negósiu rasik. Komesa hanoin katak ha'u iha esperiénsia kona-ba ida-ne'e. I depois ha'u mós iha to'os rasik ne'ebé maka kona-ba kafé nian. Entaun, katak buat ida ne'ebé mak sei missing part ba ha'u atu halo ne'e mak osan. Tanba ne'e mak la iha osan para atu bele halo, entaun sorte ha'u iha oportunidade ida bá servisu iha ne'ebá. Bá servisu iha ne'ebá fulan rua, depois hanesan sei hanesan enough osan, entaun iha ne'ebá la gasta osan, hanesan la gasta arbiru, sempre rai, dala ruma kolega barak hanesan hemu, fuma, maibé ha'u-nia rai, to'o ha'u fila mai, ne'ebé osan ne'ebé investe liu ne'e mak ba hanesan fatin ba prosesu nian, ezemplu hanesan rede, balde, packaging sira-ne'e. Husi ha'u-nia parte, la'ós loke kafetaria de'it, mas ami iha mós hanesan sentru prosesamentu kafé nian iha foho. Ne'ebé ami servisu hamutuk ho to'os-na'in kuaze 5000 resin, iha to'os. I ekipa ami-nian agora kuaze hanesan 40 resin. Entaun ida-ne'e kria mós oportunidade para bele fó servisu ba ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé maka agora daudaun hanesan servisu hamutuk ho Kafé Atxave. Joven sira la ta'uk atu sai bainaka ba sira-nia nasaun rasik. Maibé, sira iha esperansa ida katak bele hetan oportunidade ba servisu iha ema nia rain hodi hadi'a moris família sira-nian. Ha'u remata ha'u-nia estudu nu'udar hanesan lisensiatura, maibé hanesan ha'u seidauk hetan oportunidade ruma iha ha'u-nia rai rasik hodi hetan, hanesan hetan servisu ruma hodi sustenta ha'u-nia moris. Entaun daudaun ne'e ha'u nu'udar joven, agora ne'e hanesan ha'u-nia be servisu ne'ebé loroloron ha'u sustenta ha'u-nia moris maka hanesan hadi'a telefone iha largo. Ha'u hadi'a telefone hanesan loroloron ha'u hetan osan rahun hodi hatán ba ha'u-nia nesesidade loroloron ne'ebé moris iha ha'u-nia rai. Ha'u hanesan atu sujere de'it ba be ita-nia governu, liuliu mak ba ami sira joven ne'ebé mak agora daudaun hanesan namkari iha Timor laran tomak. Ami la husu buat barak maibé hakarak atu hanesan kria de'it kondisaun ruma ba ami atu nune'e ami bele moris hakmatek nafatin iha ami-nia rai tanba ita hatene katak dehan ami joven mak sai futuru ka ai-riin ba nasaun ida-ne'e. Se la iha, la kria kondisaun di'ak ba ami joven sira, hakarak lakohi ami tenke, tanba agora joven barak mak hakarak ba buka moris iha rai-liur, hakarak lakohi ami tenke sai husi ami-nia rai ba buka moris iha rai-liur. Ha'u-nia rain rasik mak ha'u nafatin hasoru situasaun hanesan ne'e. Karik hanesan iha oportunidade ba husi rai-liur mai, hakarak lakohi tenke bá tanba moris. Situasaun obriga. Sin, ha'u sente todan tanba durante ha'u esforsu husi kursus Koreia, ho apply ba vaga hanesan iha ita-nia nasaun, maibé agora seidauk hetan oportunidade no ba kona-ba Koreia nian, husi 2022, seidauk hetan kontratu ne'ebé to'o agora kontratu expire, agora ami seidauk hetan oportunidade atu ba rai-liur. Ha'u hakarak kursu Koreia tanba atu bele suporta ha'u-nia família ou atu bele muda ha'u-nia moris. Agora daudaun ha'u hanesan atu bisnis agora fa'an etu ho bee sira-ne'e. Iha kandidatura timoroan sira ne'ebé atu bá servisu iha rai-liur, espresa sira-nia sentimentu kontente ne'ebé nakonu ho esperansa katak sira bá servisu iha rai-liur nu'udar dalan ida ne'ebé di'ak liu, aleinde hetan osan, hetan mós esperiénsia husi ema nia nasaun. Ha'u presiza bá tan tanba iha ita-nia rai kala servisu la iha kampu de traballu ba ita, ne'ebé ita hanesan nanggur hela de'it, oinsá mak ita bele muda ita-nia moris ne'e. Entaun presiza tenke ser bá ema nia rai para tenke ser muda netik ita-nia moris. Bele ajuda fali ita-nia alin sira, ita-nia ekonomia hanesan família. Iha faze primeiru ha'u bá ne'e ha'u la seidauk halo buat ida. Tanba bá ha'u kontratu 6 bulan de'it. Ne'ebé hanesan servisu menus, oras menus, day off mak barak. Ne'ebé jadi fila ne'e ha'u ladún hodi osan, ne'ebé ha'u la halo buat ida. Ida agora bá ne'e agradese tanba hetan oportunidade tinan haat. Ne'ebé ida agora bá ne'e ha'u fila, ha'u sente hanesan bele iha mudansa uitoan ba ha'u. Ha'u hakarak bá servisu iha Austrália, hetan oportunidade atu nune'e ha'u bele sustenta ha'u-nia família, tanba ha'u iha Timor, ha'u la iha servisu atu sustenta ha'u-nia família, ha'u-nia oan. Entaun ha'u tenke aproveita oportunidade ne'e, karik ha'u susesu bá, ha'u fila mai, ha'u sei bele haree ha'u-nia família, sustenta ha'u-nia moris ba futuru ha'u-nia oan sira-nian. Razaun ne'ebé hakarak atu bá Austrália tanba hanesan timoroan ne'ebé buka servisu susar iha ne'e, entaun iha oportunidade ne'ebé governu fó, entaun aproveita ida-ne'e hodi bá buka servisu iha ne'ebá hodi hetan rendimentu hodi ajuda família sira. Primeira, la iha espetasaun ne'ebé maka'as husi ha'u pribadi, maibé iha ne'ebé mak buat ne'ebé ha'u hetan maka'as mak esperiénsia importante agora. Tuir sosiólogu Vicente Paulino, wainhira joven sira deside sai hotu ba rai-liur, ida-ne'e sei hamosu konsekuénsia boot iha futuru, no Timor-Leste sei enfrenta menus rekursu. Tanba ne'e, sosiólogu ne'e husu governu no mós setór privadu sira atu bele kria polítika ida ne'ebé di'ak hodi trava joven produtivu sira. Bele hasoru problema tanba hahú agora ita hatene katak eziste fuga do cérebro, ne'e? Signifika fuga do cérebro, matenek na'in sira-ne'e, ne'e? Ita-nia matenek oan sira-ne'e komesa sai ba liur, tanba de'it la iha futuru iha ita-nia rai laran. Ida-ne'e bele implika ba iha disponibilizasaun rekursus umanus kapasitadus, i bele mós implika ba iha disputa entre timoroan rasik, digamos, rai-na'in, ho sira ne'ebé mak husi rai-liur mai buka fali servisu iha rai-laran. Ya, ida-ne'e kria problema boot ba ita-nia nasaun ba futuru. Entaun, atu rezolve problema ida-ne'e, ba ha'u-nia haree katak governu tenke kria mekanizmu ida bem elaboradu, hodi nune'e bele asegura joven sira iha ita-nia rai liuhusi kriasaun postus de traballu. Tuir sosiólogu Antero Benedictus, governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór tenke kria polítika ida di'ak hodi deskobre joven sira ne'ebé iha kapasidade intelektuál hodi hola parte iha prosesu dezenvolvimentu iha sosiedade. Polítika presiza fó atensaun másimu ba joven sira ne'ebé, liuliu joven sira ne'ebé intelijente loos ka lae, sira ne'ebé matenek loos. Ne'e, sira-ne'e, iha ne'ebá mós sira iha risku. Se ita lakon ida entre ema 100, tanba de'it ita haruka sira, ou ita la tau atensaun ba sira, ne'e ita nasaun ne'e sente lakon ema di'ak ida loos ka lae. Entaun, Estadu tenke liuhusi sistema edukasaun, por ezemplu, ensinu superiór, ensinu sekundáriu, sira-ne'e, sira komesa deskobre ona joven sira ne'ebé potensiál, ne'ebé presiza, merese atensaun, i depois para ajuda sosiedade ne'e, ajuda mós Estadu, ajuda mós sosiedade sivíl, em jerál, ajuda ita-nia nasaun hodi bele la'o. Entaun, Estadu mak tenke halo nusá para kaderiza sira. Tanba ema balu iha posibilidades bele kontinua estudus. Balu lae, matenek mas mai husi família ne'ebé karik kbiit lae. Entaun, sira haree iha ne'ebé mak iha oportunidade sira bele moris, sira bá. Tuir Padre Natalino da Costa Soares, Dalan ida ne'ebé governu fasilita timoroan sira ba servisu iha rai-liur, nu'udar meius ida ne'ebé di'ak, tanba hariku timoroan sira barak ho esperiénsia. Ha'u enkoraja ha'u-nia belun jovens ba eskola, ba servisu iha liur ne'e, katak ha'u, ba ha'u la problema. Maibé importante uza esperiénsia ne'ebé imi hetan, matenek ne'ebé imi hetan, koko fila fali mai karik atu bele halo netik buat ruma, koopera took husu took governu nia tulun, atu oinsá mak bele dezenvolve matenek ne'ebé imi iha. Buat ne'ebé ita presiza mak ne'e prosesu, tanba ema dehan katak joven ne'e labele ta'uk atu gagal. Bahasa dehan katak, orang muda jangan takut untuk gagal. Ita se ta'uk atu insusesu, maka ita la susesu. Dala ruma ita hahú la'o ba, dala ruma ita bele dehan gagal ka la susesu. Maibé koko husi esperiénsia la'o nafatin, la'o hadeer la'o. Etapa por etapa, ha'u fiar katak loron ida, ema sira-ne'e ita sei susesu. Kuandu ita brani atu hasoru dezafiu, brani atu hasoru obstákulu, brani atu sakrifika an, ha'u fiar katak Maromak la taka matan. Importante, onestu, fiél, no mantein nia komitmentu atu halo buat di'ak. Tuir dadus husi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, mobiliza ona timoroan 28.000 mak ba servisu iha rai-liur, hanesan timoroan 21.000 ba servisu iha nasaun Austrália, iha programa agrikultura, ospitalidade no seluk tan. Timoroan 7.000 resin mak servisu iha Koreia Súl, iha área fábrika no agrikultura. Aleinde ne'e, joven timoroan ne'ebé servisu iha Japaun hamutuk na'in 10, Nova Zelándia na'in 30. Husi traballadór timoroan sira-ne'e, kada tinan kontribui remesa maka'as ba Timor. Tuir dadus, iha tinan 2025, Banku Sentrál Timor-Leste rejista traballadór timoroan Koreia Súl, Austrália, Irlanda, Reinu Unidu no nasaun sira seluk haruka remesa ba família hamutuk millaun 188. Iha tinan 2024, timoroan Koreia Súl, Austrália, Irlanda, Reinu Unidu no nasaun sira seluk haruka remesa ba família hamutuk millaun 244,8. Husi remesa ne'ebé timoroan sira haruka, reprezenta pursentu 14,5 husi Produtu Internu Brutu. No tuir dadus husi BCTL, remesa ne'ebé boot husi Reinu Unidu ho valór millaun 100, Austrália millaun 61, Koreia Súl millaun 44,8, no millaun 39 husi nasaun sira seluk. Ida-ne'e mak realidade joven barak esforsu hela, no la'ós buat ne'ebé fasil ba foin-sa'e sira-nia luta. Hamriik nafatin, fiar ita-nia kbiit, no mai ita harii hamutuk futuru ne'ebé ita mehi ba ita-nia rai doben ida-ne'e. Ekipa kobertura, GMN.